Yesu n'umugabo w'umunyakuri n'umugabo w'umunyakuri ibihamya bira iyo yuguruye nawe ushobora kugara Yesu n'umugabo w'umunyakuri n'umugabo w'umunyakuri ibihamya bira iyo yuguruye nawe ushobora kugara reka nkubwire bimwe muri byo reka mbabwire muri bimwe muziho sinabona icyo yavuze ntihera ibyo bintera gutekereza gutekereza nkomeye ngo nibyo ntarabona Yesu n'umugabo w'umunyakuri n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Shalom shalom Revera Pasiteri Udasi Ntahiraja turabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Dushimye Imana aka kanya keza kuri wowe udukurikiranye, twifuje kuguha ikaze ku munsi wa gatatu. Hari amasengesho adasanzwe, amasengesho yo kubohoka. Tuguhaye ikaze ku munsi wa gatatu isaha 10 kugeza isaha 12, no ku munsi wa kane ni umunsi wahariwe deliverance. N'ibihe bidasanzwe, nibihe abantu bariko barakira, nibihe abantu bariko barabohoka, nibihe abantu bariko barabona Imana ikora imbona nkubone. Hanyuma no ku munsi wa gatandatu dufise akarago isaha 3 kugeza isaha 8, abari amasengesho adasanzwe, abari amasengesho akiramwo abantu benshi, nabwo tubahaye ikaze. Ku munsi w'Imana hari amateraniro isaha 2:30 kugeza isaha 6:30, ku mugoroba isaha 10 kugeza isaha 12. Turabahaye ikaze rero, iyo myanya yose tubahaye kugira ngo tubasengere mu mavuta Imana yaduhaye, tubohoza abantu, zana abantu barwaye. Mwiyo minsi tubabwiye ku wa gatatu, ku wa kane ni saa 10, ku wa gatandatu isaha 3 kugeza isaha 8, tuba tubicaye ku karago dusenga Imana, tubohoza abantu. Twumvise ko ku munsi w'Imana ari amateraniro asanzwe ariko abohokeramo abantu benshi cyane. Washaka ati n'umasengesho y'iminsi 21 abantu bariko babona Imana mu izina rya Kristo Yesu. Turabahaye ikaze. Imana nyene amahoro ibagirire neza. Shalom shalom. Yesu n'umugabo w'umunyakuri n'umugabo w'umunyakuri ibihamya bira iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Yesu n'umugabo w'umunyakuri n'umugabo w'umunyakuri ibihamya bira iyo yuguruye nawe ushobora kugara. reka nkubwire bimwe muri byo reka mbabwire muri bimwe muziho sinabona icyo yavuze ntihera ibyo bintera gutekereza gutekereza nkomeye ngo nibyo ntarabona
umugabo w'umunyakuri n'umugabo